Oke teman-teman, kali ini kita riding pakai motor KTM ya, ada motor trail dan motor sport. Ayo kita jalan, let's go. Teman-teman, ini di tengah perjalanan kita ketemu dengan motor Kawasaki KX ya, dan di sini ada sok depan motor trail ya. Nah, kita angkut ya teman-teman, kita kumpulkan, siapa tahu nanti kita bisa merakit motor trail baru. Kita ketemu lagi dengan motor trail ya teman-teman di sini ya, dan di sini kita menemukan ada stang dan ini nomor motor trail. Oke, kita lanjut angkut lagi ya teman-teman. Di tengah trek kebetulan kita ketemu dengan motor TRX ya, ATV ya, dan di sini kita menemukan juga ada bodi motor ya, dan ada jok warna biru ya, motor trail juga ini. Kita bertemu dengan motor ATV Suzuki Quadracer ya, dan di depannya sini kita mendapatkan ada rangka dan mesin motor trail ya teman-teman. Kita angkut lagi ya teman-teman. Dan akhirnya di sini kita menemukan banyak sekali roda motor trail ya. Nanti kita cari yang cocok dan kita rakit dengan spare part yang kita temukan tadi. Spare part sudah terkumpul dan saatnya kita rakit satu persatu menjadi motor trail ya kawan-kawanku semuanya ya. Dan seperti apakah hasilnya? Nah teman-teman, ini hasilnya adalah motor trail yang kita rakit dari spare part yang kita temukan tadi ya teman-teman ya.